Assalamu alaikum warahmatullah. Hazur fragt nach dem Herrn Dr. Idris, dass er sehr selten zu sehen ist, und fragt, wann er angekommen ist. Und diese antwortet, dass er einen Tag vorher angekommen ist. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما التوبة على الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا بل الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما سورة النساء آيات 18-19 Diese beiden Verse beinhalten das Thema Tauba und werden auch verbunden durch dieses Thema. Deshalb hat Hazur beide Verse zusammen rezitiert. Und er wird uns also über dieses Thema im Weiteren aufklären. Die Worte, die hier benutzt wurden, zum Beispiel das Wort Jahalatin, wird also aufgelegt werden, und dann auch die Worte Yatubuna Qaribin. Hazur sagt, er hat bisweilen noch nicht die Übersetzung vorgelesen, er liest erstmal die Übersetzung vor. Die deutsche Übersetzung dieser Verse lautet also: Allahs Vergebung ist nur für jene, Allahs Vergebung ist nur für jene, so sagt also, das bedeutet also, dass Allah nur jenen vergibt. Allahs Pflicht ist es, Allahs Recht ist es, jenen zu vergeben. Allahs Vergebung ist nur für jene, die unwissentlich Böses tun, und bald darauf Reue zeigen. Solchen wendet sich Allah erbarmend zu, und Allah ist allwissend, allweise. Vers 19: Doch Vergebung ist nicht für jene, die so lange Böses tun, bis zuletzt, wenn der Tod einem von ihnen naht, er spricht: Ich bereue nun. Noch für die, die als Ungläubige sterben. Noch für die, die als Ungläubige sterben. Ihnen haben wir schmerzliche Strafe bereitet. Dies war die Übersetzung der Verse 18 und 19 der Sura Al-Nisa. Also in diesem Vers werden die Worte Jahalatin und die Worte Qaribin diskutiert. Im Deutschen lautet dann die Übersetzung also zum ersten unwissentlich und zum zweiten sich zuwenden, beziehungsweise bald Reue zeigen. Hazur sagt also, wie gesagt, diese beiden Worte wurden von den Gelehrten aufgegriffen in ihren Diskussionen.
Und es heißt also, dass bald Reue zeigen, also das heißt also, dass die Reue von Seiten der Menschen, also in dieser Übersetzung heißt es, dass die Reue von Seiten der Menschen von Allah akzeptiert wird bis zu dem Tod. Aber wir wollen jetzt der Reihe nach erstmal arbeiten. Zuerst kommen wir zu dem Wort Jahala. Was ist also das Wort Jahala? Die Grammatik besagt, dass das Wort Jahala, die Übersetzung trägt, dass jemand etwas unwissend, also über etwas unwissend ist und es tut. Also wenn jemand nicht weiß, dass dies eine Sünde ist und diese dennoch begeht. Und dann eine andere Übersetzung lautet, dass jemand mit einem anderen eine Beziehung eingeht, ohne zu wissen, dass er irgendwelche Rechte und Pflichten trägt. Und eine weitere Übersetzung des Wortes Jahala, Hasur fragt nach einem Ausdruck im Arabischen, wo das Wort Jahala vorkommt. Hasur bewundert den Mann, der diesen Ausdruck auswendig wusste. Also Hasur sagt, dass eine Übersetzung des Wortes Jahala ist auch, Hasur liest gerade das Original im Arabischen, rezitiert er gerade. Die Übersetzung lautet: Oh, seid nicht unwissentlich gegenüber uns, denn sonst werden wir absichtlich noch viel unwissender zu euch sein. Also der Inhalt lautet, also wenn ihr unsere Rechte und Pflichten verletzt, werden wir eure Rechte und Pflichten in einem höheren Maße verletzen. Hasur sagt, dass die Araber auf diese Redewendung sehr stolz waren. Also sie waren stolz darauf, dass sie absichtlich unwissentlich handelten. Und eine andere Übersetzung lautet auch, dass jemand, der eigentlich alles weiß, aber so naiv erscheint, als würde er nichts wissen. Und eine weitere Übersetzung des Wortes Jahala lautet: jemanden als unwissentlich befinden, also jemanden als unwissentlich erklären. Und eine weitere Übersetzung, also jene, die auch hier in diesem Koran vorkommt, etwas Böses tun, ohne es zu wissen, also eine Tat begehen, unwissentlich eine Tat begehen, ohne zu wissen, dass diese Tat schlimm ist, schlecht ist. Und auch ein Zeitalter wird als Jahala dann bezeichnet, also das dunkle Zeitalter, das vorislamische Zeitalter, wo die Menschen unaufgeklärt waren und in der Dunkelheit befanden und herumirrten. Und eine weitere Übersetzung des Wortes Jahala lautet, wenn also jemand total unwissend ist, wenn sein Kopf, sein Gehirn leer ist von Bildung, also jene, die totale Analphabeten sind, kein weltliches Wissen haben, weder lesen und schreiben können, diese werden auch als Jahala bezeichnet. Und manche Gelehrten neigen dazu, dass sie behaupten, dass das Wort Jahala jede Tat bezeichnet, die
unlogisch ist. Also eine Tat, die in sich selbst unlogisch ist. Wenn jemand also eine Tat verrichtet, die unlogisch ist, ohne einen Zweck diese Tat verrichtet, ohne zu wissen, irgendetwas tut. Zum Beispiel, Hasur gibt ein Beispiel, also solch ein Mensch wird als Jahala bezeichnet, der ein Gift zu sich nimmt, also ein flüssiges Gift, und weil er denkt, dass es Wasser ist und das trinkt. Solch ein Mensch wird auch Jahala bezeichnet. Und eine weitere Übersetzung des Wortes Jahala bedeutet, also als Jahala wird jemand bezeichnet, der weiß, also gibt ein Beispiel, also der weiß, dass das tägliche Gebet eine Pflicht ist, also dass das Namaz eine Pflicht ist und es aber absichtlich diese Pflicht nicht erfüllt. So ein Mensch wird auch als Jahala bezeichnet. Und ein anderer Mensch, der nicht aufgeklärt ist über die Wichtigkeit des Gebets und ihre Verrichtung, wird gleichzeitig auch als Jahala bezeichnet. Also jemand, der absichtlich und unabsichtlich eine Pflicht vernachlässigt, wird als Jahala bezeichnet. Und wenn jemand einem anderen auf den Arm nimmt, dann werden beide, sowohl der Aktive als auch der Passive, werden als Jahala bezeichnet. Und Hasur sagt, dass Imam Razi zu diesem Wort schreibt, dass jemand, der nicht gehorsam ist, so ein Mensch wird auch als Jahala bezeichnet. Imam Razi hat also dieses Wort Jahala aus den Versen auch aufgegriffen, in denen von Ungehorsam die Rede ist. Und Hasur denkt, dass das auch in gewissermaßen, dass er da übereinstimmt mit diesem Gelehrten. Man kann das zwar nicht auf jedem Vers beziehen, wo das Wort Jahala vorkommt, aber einige Verse, die in diesem Zusammenhang mit Gehorsam stehen, in diesen Versen kann man das Wort Jahala mit Ungehorsam sein übersetzen. Allah sagt über Josef, über den Propheten Josef, Josef spricht zu Allah: O Gott, wenn ich dein Segen wäre, dann würde ich mich gen den Unwissentlichen neigen und würde dann einer der Unwissentlichen sein. Und in diesem Vers ist eindeutig die Rede von jenen, die Gott, die Allah ungehorsam sind, also jene, von denen Gott sich abgewendet hat, weil sie ihm ungehorsam sind. Und dann sagt Josef zu seinen Brüdern: wisst ihr denn nicht, dass Josef und wisst ihr denn nicht, was die Brüder mit Josef gemacht hatten? Also wisst ihr denn nicht, was ihr mit Josef gemacht hattet, mit eurem Bruder Josef gemacht hattet? Und auch so sagt, dass es hier, dass Gott zu den Brüdern spricht und sagt, Cehal kelimesi onların masum olduklarını göstermez. Bunun anlamı siz adaletsizdiniz. Kardeşlerine siz adaletsizdiniz demekteydi. Ve gerçeğin yerine getirilmesi onlar tarafından ortaya konulmamıştı, yapılmamıştı. Onlar bilerek kardeşine adaletsizlik yapmışlardı. Bunlara cahil denilir. Hz. Nuh Aleyhisselam'la ilgili olarak Allah-u Teala ona ben seni uyarıyorum demişti. Ancak sen bu cahillerden biri olma.
Cahil जब bu olayda बेटे को esas itibariyle Hazreti Nuh Aleyhisselam पीछे वो गायब हो kendi oğlunun boğulduğunu, çok büyük dalgalar arasında boğulduğunu görmüştü ve o anda Nuh Aleyhisselam Allah-u Teala'ya yalvararak जवाब दर्ज huzur bu ayet-i kerimenin bir bölümü burada bahsedilmemiş. Hazreti Nuh Aleyhisselam Allah-u Teala'ya yalvararak ey Allah'ım bu benim oğlum. Belki de min ahli kelimesiydi. Bu benim neslimdendir. Benim oğlumdur demişti. من अहली इन नबनी मिन अहली İnnebni min ahli ve inne ve hâda hakku. मेरा बेटा इन Hazreti Nuh Aleyhisselam benim oğlum benim ailemdendir ve senin sözün de gerçektir. Senin ने तो वादा किया था कि sözün yanlış olamaz Allah'ım. Bu gördüklerim, bu benim oğlum gözlerimin önünde boğulmaktadır. Allah-u Teala buna cevap olarak वहाँ जहालत का Allah-u Teala burada kullanılan kelime cahilin ve la tes'alni जिन बातों के तुझे ma leysaka bi ilm. Allah-u Teala इन्हीं आयतों bilmediğin şeylerde bana bir soru sorma. İnne ayzuka minel cahilin. Ben seni uyarıyorum. इल्म न हो Aksi halde sen cahilinlerden birisi olursun. तुम्हारा Allah-u Teala bilmediğin bir şeyi इससे मुराद bilmediğin bir şeyle ilgili olarak bana soru sorma. Bunun anlamı bir takım şeyler vardır ki bunlar gizli tutulması gerekir. Bunların dosdoğru ve gizli olarak tutulması gerekir. Allah-u Teala ona uyardı ve bu senin neslinden, ailenden değildir. Belki o और बाद और itaatsizlerden birisiydi ve kötülüklere dalmış olan bir kişiydi. तफसीलात मालूम हो के तकलीफ न पहुंचे ये फरमाया Hazreti Nuh Aleyhisselam için o üzüntü duymayacaktı. Ona uyardı ve Allah-u Teala onu uyararak bilmediğin veya sana faydası olmayan şeylerle ilgili olarak soru sorma. Eğer gerçek cevabı alırsan bu seni çok üzecektir. Eğer sen bunun için cevap istiyorsan sen o zaman cahillerden birisi olacaksın. Bu cahillerden biri olma riskindesin. Orada जब गाय को ज़िबा करने के लिए başka bir olaydan daha bahsedilmiştir ve bunun için Hazreti Musa Aleyhisselam'la ilgili olarak Allah-u Teala ona uyarıda bulunarak bir inek kes dediğinde गुनाह मानता हूँ insanlar ona sen şaka mı ediyorsun demişlerdi. O Allah-u Teala'ya sığınırım böyle bir cahilce davranışta bulunmaktan Allah-u Teala'ya sığınırım demişti. जो लोग मजाक में Bu da bir unutulmaması gereken bir konudur diyor Huzur. Huzur bazen insanlar dinin talimatlarıyla ilgili olarak şaka yaparlar, alay ederler. के बाबा हम बात Örneğin Farsça bir şiirde लेकिन şöyle denilir. वहाँ जहाँ दीन का मजमून शुरू हो Oyna oyna oğlum, zannediyor musun ki benim sakalımla babanın sakalıyla oynayacak mısın? वो हल्की नजर से देख Nerede bir şaka veya alay varsa dinin bir takım talimatlarında veya uyarılarına karşı bir takım alay ediliyorsa veya şaka yapılıyorsa İslam'ın veya dini uyarılara karşı के साथ बच्चों Huzur biz çocuk iken
Hazreti Müslim Maud çok sıkıydı, çok sertti bu konuda. Annemiz de çok sorumluluğu vardı ve çocuklarını hiçbir zaman dinin kurallarıyla alay etmelerine izin vermezdi. Hazreti Müslim Maud çok şakacı ve nüktedan bir kişiydi. Onunla beraber oturmak çok zevk verirdi. Ancak o çok işi olduğunda bazen öyle ki yemek yerken bir şey okurdu veya mektuplarına bakardı. Aksi halde yemek zamanında onunla oturmak son derece zevkliydi. Bir çocuk olarak bir şey söylenirse bu bir gölge bile düşürülecek olursa dinle ilgili olarak alay edilirse derhal onun huyu ansızın değişirdi ve sanki bir evrim gelmişti ve çok kızardı o zaman ve onun hemen havası değişir ve sessizleşirdi. İşte bu kelimenin kullanışı ve ifade edilişidir. Hz. Musa Aleyhisselam bu insanlara, onlara bir ineğin kesilmesiyle ilgili olarak siz nasıl düşünebiliyorsunuz ki Allah-u Teala'ya sığınırım ben. Ben sizinle alay mı ediyorum ki bu Allah-u Teala'dan bir uyarıdır diye sizinle alay mı ediyorum? Huzur işte bu referanslardır diyor burada. Bunlar yeterlidir. Şimdilik bu cehal kelimesinin kullanışıyla ilgili olarak yeterli bugün diyor. Ondan sonra bu konuyla ilgili olarak Nevab Sıddık Hasan Han sahip de bir yorum yapmış ve şöyle demiştir. Bütün her türlü kötü davranışlar cehalettir ve ondan sonra daha da ileriye giderek bazı kötü davranışlar, ahlaksızlıklar yapıldığında, bilerek yapıldığında bu da cehalettir. Bütün bunlardan geçtikten sonra şimdi ayetlere dönelim yine. İnnemâ tevbetu alellâhi lillezîne ya'melûne su'e bi cehaletin sümme yetubûne min karib. Buradaki anlam cehala kelimesinde yer almaktadır. Burada anlam zorunlu olarak kötülükleri yapanların tövbelerini kabul etmek Allah-u Teala'ya düşer. Burada anlam şöyle olabilir. Her türlü günaha dalanlar bunun farkında değillerdir günah olduğunu. Bunun büyüklüğünü, bu kötülüğün büyüklüğünün farkında değillerdir. Ya bu bilgisizliktendir veya neler olduğunun farkında değillerdir. Bu alışkanlıklardan veya toplumdan dolayı veya farklı nedenlerden dolayı bunu bilememektedirler. Buradaki faktörler aynen cahilliğin örtülmesi ve karanlığın örtüsüyle bölünmüş olanlardır. Bu kişiler bunun büyüklüğünün farkına vardıklarında, bu davranışlarının farkına vardıklarında, büyüklüğünü farkına vardıklarında sümme yetubune bin karibim der Allah-u Teala. Bunun anlamı onlar bunun farkına varır varmaz bu yanlış olduğunun farkına vardıkları an derhal tövbeye yönelirler ve buna devam etmezler, bu kötü davranışlarına, bu günahkar davranışlarına artık devam etmezler. فَاُولَٰئِكَ يُتُبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. İşte bu insanlara Allah-u Teala rahmet ile döner ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Allah-u Teala her şeyi çok iyi bilen ve hikmet sahibidir.
Allah Teala'nın से गुनाह होते tövbeleri kabul edeceğim dediği insanlar, yani onlar bu günahlarının farkına vardıklarında खुदा फरमाता bu है, मैं जरूर anlayışı geliştirerek hemen Allah Teala'ya dönerler ve tövbe ederler. आगे दूसरा Allah Teala ben onların tövbelerini kabul edeceğim der. Ve ondan sonra इनके tövbeleri kabul edilmeyenlerden bahsedilir bundan sonraki ayet-i kerimede. और Böyle birçok günahkarlar जिनसे कुछ भी सलूक हो सकता है और अल्लाह ताला ने जब ये फरमाया अलीमन burada bahsedilmiştir. Ve Allah Teala alimen hakima, Allah Teala bilir. O daha iyi bilir फरमा दिया durumun ne olduğunu. O hikmet sahibi olandır. इन लोगों को İnsanlar burada uyarılmışlardır ve ondan sonra रुझान ज्यादा açıkça फरमाया गया hangi tarafa doğru eğildiklerinin farkına varmalıdırlar. İkinci अगर जान दें çeşit insanlar ve leysetü tevbeti, onların tövbeleri kabul edilmeyecektir ve onlar क्योंकि मैं पहले भी बात günahkar bir hayattan geçmişlerdir sonuna kadar. Hayatlarının tövbe kapıları kapaldığında कोई भी kişi ebediyen कार का bir hayat sürmekte ve वक्त की हरत का ve aynen bir saatin ilerlediği gibi bir hayat sürmekte ve bu da हो और इन o davranışlarla, o kişinin davranışlarıyla ilgilidir diyor huzur. Eğer kişi kendisini değiştirmiyorsa o zaman zamanın anlamı ne olacaktır? Burada sonun değişmesi ne demektir? Ölüm saatinin gelmesi demektir. आज जो गुजर रहे हैं Çünkü nasıl hayatın saati sona ermektedir ölüm zamanında. वो इन Aynen saatin ilerlediği gibi bu और ये हो ही नहीं सकता kişinin davranışlarıyla ilgilidir. Eğer kişi durursa o zaman ölmüş olacaktır, ölecektir. Her yaşayan kişi devam etmektedir, ilerlemektedir. Ya yüceliklere doğru veya ये बुलंदी alçaklığa doğru gitmektedir. है हलाकत का कि प्रेसिपिस से नीचे गिर पड़ो वो ये Kişi बीच में अब तुम अपने लिए देख लो böylece तुम्हारा रुख किस तरफ düştüğünde en düşük seviyeye gidecektir. Bunların ikisi arasında hangi seviyede olduğunuzu, hangi tarafta olduğunuzu düşününüz. Siz kötülükler tarafında mısınız? Yoksa Allahü Teala'nın kendisi için tövbeyi kabul etmeyi üzerine alanlar arasında mısınız? Yoksa tövbesi kabul edilmeyenler arasında mı olduğunuza bakınız. Huzur bugünlerde Ramazan'dır. Bunun üzerinde düşününüz. Bir grup ile ilgili olarak Allahü Teala onların tövbelerini kabul edeceğim der. Şimdi burada daha bu müfessirlerin tefsirlerine geçmeden önce bunun anlamı hiçbir zaman Allah-u Teala'nın onlara rahmet etmeyeceğini söylemek demek değildir der. Merhamet kapıları kapanacaktır konusu farklı bir konudur ve tövbe konusu farklı bir konudur. की तरफ से एक जमानत है Kişi tövbe ettiğinde Allah-u Teala o tövbeleri kabul edeceğini söyler ve Allah-u Teala onlara bu korunma verilmiştir ve bazı insanlar ise ortalarda dolaşmaktadır ki hiçbir yere sığınmadan. Bunun anlamı demek değildir ki her kişi, bu durumda ölen kişi cezalandırılacaktır demek değildir. Bu farklı bir konudur. Bu rahmetle ilgilidir. Allahü Teala'nın rahmetine bağlıdır ki o da sınırsızdır. Çünkü birçok kişi de affedilmiştir. Belki onlar samimi olarak tövbe etmemelerine rağmen Allahü Teala en iyisini bilendir. Belki onlar da hayatları boyunca iyi bir şey gerçekleşmiştir ve Allah Teala bundan hoşlanmıştır ve öyle bir hikmet yoludur ki bu Allah Teala buna karar verecektir ve o onlar için rahmeti ortaya koyar ve
Bir alanda Allahü Teala onları affetmeyeceğini söyler. Bu da müşriklerle ilgilidir ve Allahü Teala'ya ortak koşanlardır. Din bilginleri bunu yanlış anlamışlar ve böyle insanlar hiç şüphesiz cehenneme gideceklerdir demişlerdir ki onlar bunu müşriklerle bağdaştırmışlardır. Çünkü Allahü Teala onlarla ilgili olarak Allahü Teala'ya ortak koşmanın yanında diğer bütün davranışları affedecektir der. Bu insanlar bu konuyu anlamamışlardır. Nasıl bu ayet-i kerime açıklanmıştır bunu tam olarak anlayamamışlardır. Burada Allah-u Teala'nın onların tövbelerini kabul etmesi gerekmez derler. Onların tövbeleri Allah-u Teala tarafından garanti edilmemiştir. Ben onların tövbelerini kabul edeceğim dememiştir. Ve orada onlar tehlikeli bir durumdadırlar. Birçok kereler böyle insanlar tövbe ederler ve onlar için tövbe yoktur denilir. Fakat tövbe son ölüm anındaki yaptığı tövbede bundan önceki durum neyse orada hiçbir garanti yoktur. Fakat Allah-u Teala'ya bağlıdır. O kabul edebilir veya kabul etmeyebilir. Bunlar genel bir anlamdır. Huzur bu dil bilginlerinin referanslarıyla daha fazla referanslar size vereceğim diyor. अबू आलिया से मरवी है कहते हैं Ebu Aliya'nın bildirdiğine göre bu ayet-i kerime innemet tevbetu müminlerle ilgilidir ve ondan sonraki ayet-i kerime ve leysetü tevbeti yani müşriklerle ilgilidir derler. Bu doğru değildir diyor huzur. Bu nasıl olabilir? Kuffar yani müşrikler demek Allah-u Teala'ya ortak koşanlar demektir. Dil bilimlerinin çoğunluğu bu ayet-i kerime bütün gerçeği reddedenlere uygulanır derler. Ölüm esnasında onlar Allah-u Teala'ya ve peygamberine inanmamışlardır. Bunlara müşrik denilir. Bu buradaki bu ayet-i kerimede zikredilenlerle paralel değildir. Bu insanların düşündüğüne göre buradaki karar hiç şüphesiz cehenneme gidecektir derler. Bu ayet-i kerimede böyle bir şey tartışılmamıştır. Tartışılan şey onların tövbelerini kabul etmek böyle bir ölüm anında kabul edilmesi doğru değildir. Onlar o zaman suçlu olarak ortaya çıkacaklardır. Fakat Allah-u Teala'nın onları affetmeye hakları ve hakkı vardır. Ve ahiret hayatında da Allah-u Teala'nın elindedir. Bu durumlar Allah-u Teala'nın elindedir. O Allah-u Teala'ya bağlıdır. Onları ister affeder, isterse affetmez. Bu insanların bu günahkar davranışlarına devam etmelerinde öyle bir şeydir ki bu devam ettikleri bu davranışlarda Allah-u Teala isterse onları affeder, isterse affetmez. Fakat öyle korkunç şeyler vardır ki örneğin diyor huzur siz bazen okursunuz bir kişi şu kadar yükseklikten yere düştü ama kurtuldu diye okursunuz. Bir keresinde
5000 फुट की बुलंदी से Reader Digest adlı bir magazinde bir kişi फॉरेस्ट में 5000 fit yüksekliğinde bir yerden düşüyor. Çünkü yağmur ormanlarında çok yüksek ağaçların tepesindeki dallar çok yumuşaktır. Düşerken devamlı olarak bu dalları kırmıştı. Aşağıya indiğinde iyice और नीचे आया उसके बाद oradaki düşüş daha da kolaylaşmıştı ve daha da düştüğünde orada çok yoğun çalılıklar bulunmaktaydı. Öylesine yoğundu ki bu çalılıklar çok şanslı bir kişiydi. बेजरर Orada dikenleri yoktu bu çalıların ve yumuşak bir çalılıktı ve oraya düştüğünde üstüne sanki bir yastığın üstüne düşmüş gibiydi. Bir kemiği bile kırılmamıştı. O arada yere indiğinde आदमी का तो मुसाक o tek bir parçaydı. Belki arnikaya ihtiyacı vardı ama diyor huzur. अब ये वाक्य पढ़ना O मालूम लिखा हुआ ölmedi ve incinmemişti de. है कि कोई आदमी कहे कि अच्छा ये बात Bunu okursunuz. Bu gerçektir. Bazı insanlar tamam peki ben 200-300 fitten atlarım, caminin tepesine çıkayım, oradan da atlarım diye düşünürse böyle bir riski göze almak cahilliktir. Halbuki Allah-u Teala सब पूछ सकता हूँ merhametten bahsetmektedir ve herkesi affedebildiğini söyler. Fakat unutmayınız ki sizi yakalarsam bu bunun örneği olmayacaktır. Böyle olunca इंसान डरते डरते जिंदगी yanlış anlamı almak, yanlış bir anlam çıkartmak cehalet olacaktır. Kişi ये और yaşamaya गुनाह पर devam edecektir Allah Teala'nın korkusuyla ve sonunda affedilme ümidiyle olmak doğru bir yaşamdır. Fakat günahlara dalarak tekrar आयत की वैसी Allah Teala'ya karşı gelerek beni affet demek yanlıştır. Allama Kahşani bununla ilgili olarak फतबहा अब ये यह रवायत है किताब Kitab-ı Safi adlı Şii kitabından alınan bir alıntıdır. Burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hutbesinden bahsedilmiştir ve bu kelimeler kullanılmıştır. Din bilginleri bunları अल्फाज बड़े अजीब हो गई dinleyenler de söylesinler bu referanslar nerededir? Burada kullanılan sözler çok saçmadır. Ve onlar bu hadisi Safi kitabında açıklamışlardır. Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son veda hutbesinde kişi bir yıl önce, ölümünden bir yıl önce tövbe ederse Allah-u Teala onun tövbesini kabul edecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylemesi onun konuşmasına, onun şanına yakışmaz. Burada bir yıldan bahsedilmiştir ve ondan sonraki noktada hatta daha da çok tuhaftır. Ve nasıl kişi bir yıl önce, ölümünden bir yıl önce tövbe edebilir? अपनी मौत से एक Kişi ne zaman öleceğinin farkında değildir. फिर मैं Bunu bilememektedir. Ve ondan sonra एक महीना पहले तौबा कर bir yıl uzun bir dönemdir. Eğer kişi ölümünden bir yıl önce tövbe ederse bu da kabul edilecektir. Bir ay da çok uzundur. Eğer bir kişi ölmeden önce bir gün önce tövbe ederse Allah-u Teala onu kabul edecektir. Bir gün bile çok uzundur. Eğer kişi ölümünden bir saat önce tövbe ederse Allah-u Teala onu kabul edecektir. फिर फरमाया Ve ondan sonra yine bir saat de çok uzundur. अगर कोई शख्स Eğer तौबा करे kişi जब उसकी जान tövbe ederse bu ölüm anında ölümün boğaza dayandığı an tövbe ederse onun tövbesi kabul edilecektir derler. आप ये बताएं ये फर्जी हदीस है गरीबी Huzur bu açıkça göstermektedir ki bu çarpıtılmış bir hadistir. और हदीसों के नाम पर Bu hadis
जबकि कुरान करीम tamamen वो जिसको Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şanına yakışmaz. Halbuki Kur'an-ı Kerim kişi के मुंह पर खड़ा है उसको तौबा ölümün boğazına dayandığı bir zamanda hiçbir zaman tövbesi kabul edilmez der. Onun için bir tövbe yoktur ölüm durumuna döndüğünde. जो बात बनाई गई है İşte bu çeşit hadisler और ये दो तरीके के हदीस हैं insanları günah işlemekte daha da cesaretlendirir. Biliyorsunuz bunları, bu tip şeyleri Şii kitaplarda görürsünüz. अम्मा को मासूम मान लो Sadece Ali'ye, sadece imamlara inanıp istediğinizi yapın, sizin için af kapıları açıktır. Sunnilerde तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत şefaat düşüncesi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaat etmesi sizin adınıza, böylece istediğinizi yapın, hangi suçu işlerseniz işleyin, kadınlara karşı, çocuklara karşı, sizin suçlarınızı kutlayın. Ondan sonra unutmayınız ki sizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesisiniz ve o kıyamet günü şefaat edecektir. Bazı din bilginleri bu Ahmedilerle ilgili olarak fetva vermektedirler ve eğer siz Mirza Gulam Ahmed'i reddederseniz रोजमर्रा का रजाद हो जाता है o zaman her yaptığınız bütün günah इसलिए बिल्कुल फिक्र न करो तुम्हारी daha küçük suç haline gelecektir ve böylece affedileceksiniz. अगर मिर्जा Sizler devamlı olarak ne iyilik yapmaya devam ederseniz ediniz, fakat Mirza Gulam Ahmed'e inanırsanız aleyhisselama, o zaman her türlü bütün bu iyilikten mahrum kalacak ve rahmet kapıları size kapanacaktır derler. मुतसादिम है Bu çeşit करीम और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम sözde din bilginleri इसलिए तौबा bu çeşit hadisler yaratmakta ve का जहाँ तक direkt olarak bunlar हालत की तौबा है Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine ters düşmektedir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şanına ters düşmektedir. Burada söylenmek istenen, bu ayet-i kerimede söylenmek istenen şey, kişi kendi günahının farkına vardığında bilerek tövbe etmesi farklı farklı insanlara göre farklıdır. Bazı insanlar devamlı olarak bunu alışkanlık olarak yaparlar ve adaletsizlik yaptığını, çocuklarına, hanımlarına adaletsizlik yaptığının farkına varmazlar. Eğer bir kişi onlara hatırlatmada bulunursa onların gözleri açılır ve tövbeye yönelirler. Huzur, ben cuma hutbelerimde bunu denedim. Bazı insanlar, özellikle bu hutbenizi dinledim ve ilk kez fark ettim ki ben hanımama ve çocuklarıma adaletsizlik yapmaktayım. Bunu fark ettim. Şimdi söz veriyorum ki bir daha bunu hiç yapmayacağım ve burada tövbe ediyorum. Bu ayet-i kerimede min karibin, Allah-u Teala bunu kullanmıştır. Bu göstermektedir ki onlar bunun farkına varır varmaz derhal tövbe ederler. Ve ondan sonra bu yaptıklarının farkına varırlar. Ve bunun farkına varır varmaz उनकी तौबा को खुदा ने अपने पर onlar tövbe ederler ve Allah Teala bunu kendi üzerine almıştır, onları affetmeyi. Şimdi अजीब व गरीब ölümün boğaza dayanması tartışması bu zaman जब मौत आ çok tuhaftır. Kur'an-ı Kerim başka bir ayet-i kerimede başka bir nedenle ölüm anında siz कमाल करेंगे ey Allah'ım beni geriye gönder de ben salih amel işleyeyim dediğinizde Allah Teala बद अमाल o zaman बातें दोहराओगे जो बातें तुम पहले दोहराते करते रहे हो bu doğru değildir. Hatta biz sizi geriye göndersek bile devamlı olarak daha önce yaptıklarınıza yapmaya devam edeceksiniz der. Kıyamet gününde bazıları Allah Teala
başka bir nedenle bunu belirtmiştir. Bazı insanlar keşke geri gönderirsek, Allah-u Teala eğer geri gönderilmiş olsanız bile aynı şeyleri yapacaksınız der. Bu temel bir felsefe olup bunu anlamanız gerekir. Yani Allah-u Teala'nın kararı, ölüm kararı geldiğinde kişi bu kötülüklere öylesine dalmıştır ki ve ta ki ölüm gelinceye kadar bu davranışlara devam etmektedir ve eğer ölüm gelmemişse ona devam edecektir bu kötü davranışlara. Bundan dolayıdır ki ceza da uzun dönemdir. Aksi halde uzun dönem ceza adaletli olmayacaktır ve insanlar bizim suçumuz sadece 30 yıllık bir suçtur. Allah Teala bize ölüm vermiştir ve belki de biz yaşamaya devam edecek ve ondan sonra bizler hayatımızı düzeltecektir. Allah Teala hayır bu doğru değildir ve siz çağrıldınız. Sizler tamamen bu kötülüklere, bu alışkanlıklara daldığınızda siz çağrılmıştınız. İyiliğe çağrılmıştınız. Eğer bu sonsuz olmamış olsaydı, bazı noktalarda durulmamış olsaydı, kişi devamlı olarak buna devam edecek ve bunun sonucu, bu tövbenin sonucu ne olacaktır? Kişinin ben bunu tekrar yapmayacaktım demesiyle, onun için uzun bir dönem burada bundan ahiret hayatında uzun dönemden bahsedilmiş ve ondan sonra orada yine bir kişiden bahsedilmiş. Suç ile yüz yüze gelmiş ve dünyada eğer kişi milyon yıl yaşamış olsaydı, bütün iyi insanlar bırakılmış olsaydı adaletsizlikten dolayı, bu insanların adaletsizlikten dolayı, Allah Teala o zaman masum insanları tahrip ederdi. Peygamberlerin durumuna bakınız. Ceza geldiğinde Allah Teala tarafından o çok çabucak iner ve bazen uzun zaman alır. Kişiye eğer uzun bir zaman verilmişse, onlar o zaman devamlı olarak adaletsizlik yapmaya devam edeceklerdir masum insanlara karşı. Kişi tövbe eden kişi ondan sonra devamlı olarak salih amel işlerse, o zaman o kötülükten iyiliğe doğru hicret etmiş demektir. Eğer bunu yaparsa Allah Teala sonsuz bir cennete kavuşacaksınız der. Eğer böyle bir durumda ölürseniz Allah Teala sizi görecek ve devamlı olarak salih amel işlediğinizi görecektir. Bu başka bir düşüncedir diyor huzur ve Allah Teala bu insanlarla ilgili olarak ellezine sürekli olarak kötü amel işleyenler, halbuki başkaları da vardır. Onlar salih amelde karar vermişlerdir. Allah Teala onlarla ilgili olarak dua öğretmiştir ve tevaffana mal ebrar, bize öyle bir ölüm ver ki bizler takva sahibi insanların arasında ölelim. Çünkü bunlar için, bu insanlar için sonsuz cennetin yolları vardır, kapıları vardır. Bu insanlar devamlı olarak yaşayacak olsalar iyi bir hayat süreceklerdir. Allah-u Teala
onlara इसलिए दारुल जज़ा का शुरू belli bir जल्द शुरू होना tespit edilen zaman vermiştir ve onların mükafatları अमल का तक ahiret hayatında başlayacaktır. Bu da Allah-u Teala'nın rahmeti olup sınav zamanı bitmiştir. Çünkü takva sahibi olan insanlar birçok acılardan geçmektedir. वहाँ खत्म। Bu sınavlardan geçmektedir. नेकियों की मज़ीद तौफीक देने के लिए फजल की Ondan sonra onlara है वो इलावा daha iyi salih amel işlemek için Allah Teala onlara şans vermektedir. Eğer kişi उसकी ज़िंदगी को kendini düzeltirse उसके गुनाहों को तकलीफ देने के लिए नहीं बल्कि o zaman में है कि उसके अंदर कोई ऐसी बात है o kişiye uzun bir zaman verilir ve Allah Teala bilir bu kişinin मादा है bu kişide bir şey vardır hayatında, iyilik vardır bu kişide ve burada इम्कान है उसके अंदर मौजूद belki bu kişide bir tövbe etme imkanı vardır. Bu kişi hayatında çaba sarf etmektedir. Bu daha henüz olgunluk çağına ulaşmamıştır. और आखिर पे Kişi, günahkar olan kişi birçok o kişiye zaman verilir ve o kişi sonunda iyi hale dönüşür. Kişi bu insanın ansızın iyi olduğunu düşünmesi doğru değildir. Çünkü bununla ilgili olarak bir kadının hikayesi vardır, kötü kadının. Onunla ilgili olarak şöyle denilir, o susamış bir köpeği gördüğünde ayakkabısını çıkartıp bir ipe bağlamış ve kuyuya indirerek pabucunu oradan su çıkartarak susamış köpeğe verdiğinde Allah-u Teala onu affetmişti. Bütün bir hayatı boyunca kötü davranmış, ondan sonra sadece köpeğe su vermekle af mı edilmiştir diye düşünebilir. Esas buradaki fikir हरी शाख थी बनी नौ orada और मखलूक के अंदर kendi kalbinde bir yeşil खुदा की नजर रही ışık vardı. कि गुनाहों पर ये Onun duyduğu acıma, Allah Teala'nın yaratıklarına duyduğu acımada sonunda तौबा की हालत burada bu olayda göstermektedir ki o salih amel işlemişti ve ondan sonra Allah Teala खालिफाना हालात में भी जिंदा रही ona आखिर गालिब आई और उसने उसकी जिंदगी को हरा कर दिया salih amel işleme hayatı vermiştir. Ve ondan sonra böylece bütün kötü amellerine üstün gelmiştir, kötü hayatına ve hemen öldüğünde belki de cennete götürüldü diye düşünmek doğru değildir. Allah Teala bu konuyla ilgili olarak alimen hakima der ve Allah Teala bu insanların ne yapacağını, ne yaptığını bilir ve o her şeyi bilir ve hikmetin şartlarını bilir. Allah Teala en iyi bilendir. Huzur daha farklı noktaları size anlatmak istiyorum diyor. Huzur hadisler çarpıtılmıştır ve onlar aşikardır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de açıkça söylenmiştir ki eğer bir şey फितरत को अजीब लगे tuhaf olarak anlayışınıza ters düşüyorsa burada hiçbir ispat yok ise ve bu noktalar कबूल बेशक कर beraberce कि बहरहाल yüzyıllarca sonra bir araya getirilmişse bunda tezat yoksa tabii kabul etmeniz gerekir. Fakat bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atfedildiğinde ve Kur'an-ı Kerim'e ters düşmüyorsa siz bunları kabul edebilirsiniz. अतात का पहली भी लाभ होगा Sizler ona göre davrandığınızda Allah-u Teala'dan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i takip etmenizden dolayı mükafatlandırılacaksınız. Fakat ऐसी बात tamamen Kur'an-ı Kerim'e ters düşen bir şey varsa bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hakaret ise ve siz bunu kabul ediyorsanız ve Kur'an-ı Kerim'le aynı paralelde değil ve Kur'an-ı Kerim'in söyledikleriyle aynı değilse अब एक और हदीस है Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisiyle bunları kabul ettiğinizi söylemek cehalettir. Başka bir hadise göre Allah-u Teala
वो कहने लगा तेरी şeytana lanet ettiğinde Allah Teala ona zaman tanımıştı मुझे अपनी जो zamanın sonuna kadar रूह है मैं उसको ve ondan sonra şeytan नहीं करूंगा। अब ये ben पुराने के Adem'in kalbinde oturacağım, ben kendime ne zaman tövbe ederse ben onu kabul edeceğim demişti. Bu Kur'an-ı Kerim'de zikredilmemiştir. Çünkü Allah Teala şeytana senin benim kullarım üzerinde hiçbir gücün yoktur demişti. Eğer bir kişi bunu çarpıtmışsa bu hadisi ve bunu çarpıtmıştır. Çünkü kişinin bu dünyada ruhu olduğu sürece o kişiye Allah Teala kabiliyet verebilir. Affetme, tövbe etme gücü verir. İbni Kesir'in bildirdiğine göre hayattan ümidini kestiğinde ölüm meleği iner ve kişinin nefesi onu bıraktığında öyle bir durumda tövbesi onun kabul edilmeyecektir. बाहर बैठे तो फतवा देने की क्या जरूरत है? Huzur जो शख्स भारत को पता böyle bir kişiyle ilgili olarak nasıl fetva verilebilir? Kişi öyle bir duruma ulaşmıştır ki bilemez başka insanların onun neyi gördüğünü veya nelerden geçtiğini bilemez. Onu Allah Teala'ya bırakın. O Allah Teala'nın elindedir. O neyi görüyorsa siz onu bilemezsiniz. Bu boş tartışmalardır. Çünkü bu herhangi bir şeye karar verilmez. Bu sizin neyi gördüğünüzü veya neyi görmediğinizi tartışmanız sizi bir yere götürmez. Ve sonra şöyle diyor, tövbelerin kabul edilmesi hayatının son nefesinde bu öyle bir şeydir ki ruhu canlandırandır. Huzur bu ruhu tahrip etmektir. Çünkü insanın yaratılışı bunu kabul edemez. Böyle bir şeyin olması gerektiğini bu insanlar birçok hadisleri çarpıtmışlardır. Vay derler. Bu harika derler. Abdurrahman bin Selman'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in 4 sahabesi bir araya gelmiş ve biri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah-u Teala kişinin ölümünden bir gün önce yaptığı tövbeleri kabul eder dedi. İkincisi, onu duydunuz mu dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem söylediğini. Evet dedi. Üçüncüsü, ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yarım gün önce ölümünden yarım gün önce de tövbeler kabul edilir diye duydum. Ondan sonra üçüncü sahabe, huzur siz görüyorsunuz diyor. Kişi bunu duydunuz mu? Evet duydum. Öbürü buna dikkat ederek ve üçüncü kişi de sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediğini duydunuz mu dedi. Evet dedi. Üçüncü de ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah-u Teala tövbeleri hatta ölümünden bir dakika önce bile kabul eder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i duydunuz mu dedi sahabe ve dördüncü sahabe ben de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah-u Teala ölüm boğazına dayanan kişinin tövbesini kabul edeceğini söylediğini duydum der. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesi bunu açıklar ve tam ölüm zamanı geldiğinde ve kişi ölürken ölümün geldiğini gördüğünde o anda tövbe kabul edilmeyecektir ve tövbe daha önceden kabul edilecektir. Huzur bu bile doğru değildir. Başka Kur'an-ı Kerim'in ayetleri vardır ki burada başka hadisler de bize bildirmektedir ki
Bu nedenle फिरौन की hiçbir genel फिरौन को जब गर्क hayret edilecek bir durum yoktur. Unutmayınız ki नजा की हालत Firavun'un ölümünde से बात कर ही नहीं सकता। o Allah Teala ile ölüm boğaza yaklaştığında mı konuşuyordu? Firavun, ey Allah, eğer beni और मैं मोमिन kurtarırsan Musa'nın Rabbine inanacağım demişti ve Allah Teala şimdi mi demişti ona? Şimdi mi? Bu da göstermektedir ki o ölümün boğaza dayandığı zaman değildi. आग से खत्म साबित है। Orada başka bir konu daha vardır Kur'an-ı Kerim'de zikredilen. अजाब वारिद हो चुका हो। वरना Allah Teala'nın gazabının indiği bir kişi için bir tövbe yoktur. कि वो कौमें हैं जो अजाब में पकड़ी जाती हैं, उनके ऊपर अजाब नाजिल Bu milletler नजा की हालत उन पे आए ना आए बाज़ दफ़ा Allah Teala'nın gazabına uğrayan milletlerde bazen derhal ölürler. Bu milletler उसके बाद उसकी तौबा नहीं होगा। bu Allah Teala'nın kanunları onları ansızın yakaladığında özür dileme vakti yoktur. Onun için belirttiğim gibi eğer iki kişi olup da जो फरमाया कि geçmiş ayetlerde zikredildiği gibi उनको उनसे दरगुजर कर iki kişi, iki erkek bir günah işlemiştir ve onlar tövbe ettiklerinde Allah Teala onlara göz ardı edecektir günahlarını. Eğer onlar yakalanırlarsa suçu işlerken o zaman onları bırakın. Eğer durum böyleyse o zaman मुआखजे का मज़ीद dünyada वो किया। कुरान करीम ने खुले खुले लफ्ज़ों में ये बात ceza düşüncesi buradan giderilecektir. Kur'an-ı Kerim bundan bahsetmiştir ve ta ki günahkar yakalanıncaya kadar हद लगाने या सजा देने का कोई हक नहीं है। o zamana kadar sizin onları cezalandırmaya hakkınız yoktur. Fakat bir kere yakalandıklarında o zaman rahmet kapıları kapanacaktır o kişi için ve onlar sadece Kur'an-ı Kerim'in size izin verdiği derecede o kapılar açılacaktır. Bununla ilgili olarak yakalanan kişiler, onlar kötü davranışlarda bulunanlarla ilgili olarak Allah-u Teala eğer tövbe ederlerse o zaman onları yakalamak için onların peşine düşmeyin. आज़ूहुमा का Buradaki anlam ve azuhuma ताल्लुक न रखता हो, बल्कि उस bunun anlamı उन पर पाबंदी onları ayakkabıyla dövün demek değildir. Anlam nedir? कई आज़ादियाँ Siz छीनी जाएं, ताकि वो सोसाइटी में मासूम onlara bir sınırlama getirin demektir. Böylece न बने जाएं। toplumda onlar जैसा कि औरत को herhangi bir şekilde tehlike yaratmamalıdır çocuklara ve diğerlerine, diğer toplumdaki insanlara tehlike yaratmamalıdırlar. Örneğin bir kadınla आयत की गई है, ilgili olarak ऐसे दो शख्सों के ऊपर भी belirtildiğine göre böyle hayasızlık işlediklerinde orada onlara sınırlama getirilmelidir. Aynen bunun gibi iki erkek bu çeşit ahlaksızlık yaptığında o zaman onlara sınırlama getirin ve ondan sonra tövbe ederlerse tertemiz değişiklikler olmuşsa onlar affedilebilir. Fakat ceza verilmeden önce onlara için sadece özür dileriz demeleri ile onlardan ceza kaldırılamaz. तौबा कबूल कर ले की जाती है, दुरुस्त है ही नहीं। जो लोग गुनाहों में Ölüm boğaza dayandığında affedilmesi burada bu fikir bulunmamaktadır. Çünkü suç işlerken insanlar yakalandığında आ चुका हो, onlar cezayı hak etmişlerdir ve onlar Allah Teala'nın gazabına uğrayıp ceza geldiğinde onlar için bir tövbe yoktur. Yunus'un milleti üzerinde düşündüğünüzde Allah Teala onları affetmiştir çünkü कथी तौर पर ceza onlara daha inmemişti. Bu माफी मांगी, özellikle olarak belirtilmiştir çünkü onlar tövbe etmeye başlamışlardı.
onlar peygamber doğrudur diye fark ettiklerinde, çünkü o doğru idi ve bizi neye karşı uyarıyorsa belki o bize gelecektir o ceza diye düşündüler ve belki de Allah Teala'ya yalvardılar, öyle dua ettiler, öyle yalvardılar ki Allah Teala onların bu davranışlarına karşı rahmet ile dönmemesi mümkün değildi. Onların tövbeleri böylece kabul edildi ve bu ölümün boğaza dayanmasıyla ilgili değildi. Böyle bir hadis, sizlerin çok sevdiği böyle bir hadis vardır ama bu hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim'in düşüncesine aykırıdır. Onun için çok dikkatli olmak gerekir. Sizler sadece alacağınız anlam diğer alanlara da uygun olmalıdır ve bunun üzerinde durarak düşünmeniz gerekir. Çünkü hatta bu hadisin Kur'an-ı Kerim'e aykırı olması, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadisine aykırı olması, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı gelmek ve onu aşağılamaktır. Şimdi bu ayetlerin her ikisi de baktığımız ayetlerde Nisa suresi 18. ve 19. ayeti kerimeleri tartıştık. Bunlar geçmiş ayetlerle de ilgilidir diyor. Huzur, ben unuttum diyor. Ben özür diliyorum, tövbe ediyorum diyor. Ona niçin bu 3 işareti koydunuz? Ben ona tartıştığımız konuların başına ve sonuna bu işaretleri koy dedim. Çünkü bazen yeniden başa dönmek gerekir. Cezakumullah diyor huzur. वसीयत के मजमून से बात शुरू हुई थी। मैं आपको size vasiyet düşüncesiyle başladığımızı söylemek istiyorum. Yani vasiyet etmek. Ben size bu yolları göstermek istiyorum. Nelerden geçtik? Biz vasiyet konusuyla başlamıştık ve Allah-u Teala vasiyetun minallah, yani bu vasiyet Allah-u Teala'dan bir uyarıdır ve ondan sonra Allah-u Teala bu uyarının büyüklüğünü gösterir. Tilke udallahu, bu Allah-u Teala'nın ortaya koyduğu sınırlardır. Allah-u Teala'ya ve onun peygamberine itaat ediniz ve o sizi bahçelere alacaktır. Irmaklı olan bahçelere alacaktır. Fazalike fawzul azim, bu çok büyük bir başarıdır. Allah Teala yine kim Allah Teala'ya ve onun peygamberine itaatsizlik ederse, 15. ayeti kerime Nisa suresi, burada Allah Teala ve yetaqdahu hududahu, kim Allah Teala'nın sınırlarını aşanları ateşe sokacaktır. Vasiyet etmek ölümle ilgilidir ve insanlar vasiyet ederler ölümden önce. Kişi, vasiyet eden kişiler için bir uyarı vardır. Zaman, ölümden önceki zaman çok önemlidir ve eğer siz tövbe ederseniz ölüm gelmeden önce, işte bu kabul edilebilir. Fakat eğer itaatsizlik gösterirseniz, ölüm anında itaatsizlik gösterirseniz, o zaman kendiniz için rahmet kapılarını kapatmış sayılırsınız. Bu çok büyük olarak vasiyetil minallah'la ilgilidir. Bu uyarı Allah-u Teala'dan olan uyarıdır ve Allah-u Teala, siz unutmayınız ki
vesiyet yaparken Allah-u Teala'dan korkun ki böylece Allah-u Teala'nın gazabına ve kızgınlığını kazanmayınız şimdi. Çünkü siz hayatınızın sonuna gelmektesiniz. Ondan sonra 16. ayet-i kerimede vallatina yatina fahişa, yani kendi kadınlarınız hayasızlık gösterirlerse burada kötü davranışlardan bahsedilmiştir. Bu nasıl birbiriyle bağlıdır? Çünkü gerekli olan bu insanlara bir şey verilmişse onlara vermişsiniz, onları bir daha geri alamazsınız. Geriye almanız mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim eğer suçlu iseler onlar açıkça hayasızlık yapmışlarsa onlar bu çeşit haklarından mahrum bırakılabilirler. Hatta miras haklarından da mahrum bırakılırlar. Bu ayet-i kerimede anlaşıldığına göre siz ne vermişseniz onu geri alamazsınız. Onları geri almamanız gerekir. Fakat eğer onlar fahişa, mubayyina, yani açıkça ahlaksızlık yapmışlar ve hayasızlığa dalmışlarsa onlar o zaman onlara verilen miras geri alınabilir. Şimdi bu onlara verilen haklara karşı değildir. Ondan sonra 17. ayet-i kerimede bu tamamlanmıştır. Vellezane yatihaniya, erkek suçlu olan erkeklerle ilgili olarak Allah-u Teala bunu kendi üzerine almıştır. Allah-u Teala bu gibi tövbeleri kabul etmeyi üzerine almıştır ve bu insanlar farkında değillerdir. Onun günah olduğunu, yaptıkları şeyin günah olduğunun farkında değillerdir. Bu durumdan önce, farkına varmadan önce kötü davranışlarda bulunuyorlardı ve onlar bunun farkına vardığında hemen durup tövbe ettiler ve Allah-u Teala bu tövbeyi kabul etmeyi kendi üzerine almıştır onlar için. Bu konudan sonra bundan sonraki ayet-i kerime, bunu okuyacağım size diyoruzdur ve hatırlatma olarak bunları koydum buraya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la yahillu lekum men terithun nikah karha. La yahillu lekum men terithun nisa karha ve la ta'duluhunna litazhabu bi ba'zi ma ataytumuhunna illa yatina bi fahishatin mubayyinah وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللّٰهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. इस आयत के मज़मून को मैंने bu ayet-i kerimede okunan ayet-i kerime 20. ayet-i kerime Nisa suresi. Huzur, bu konunun anlamını daha önceden zikretmiştim. Bu da tövbe, yani tövbe etme üzerinde ışık tutmaktadır. Nerede tövbeden bahsedilmişse bu vasiyet etmek veya tövbe kapılarının kapanacağının farkına varmakla ilgili olarak iki nokta vardır burada zikredilen.
bu konuya ilavede bulunulmuştur. Bunlardan bir tanesi اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يَا يَهُلَّهُ Ey inananlar, kadınlara zorla varis olmanız size helal değildir. अब यहाँ विरसे का वो मजमून है जो जिंदगी के लम्हात से ताल्लुक रखता है। Burada apaçık noktalardan bahsedilmiştir vasiyetle ilgili. Çünkü başka bir konu daha vardır ki ölümden sonra ortaya çıkmaktadır. Bu düşünce burada kişi hayatta bir takım mirasa sahip olduğunda ortaya çıkar. Fakat ölüm kişilere geldiğinde kadınlar mirasa sahip olduklarında bunu daha sonra konuşacağız. Allah-u Teala apaçık olarak çirkin bir harekette bulunmadıkça kendilerine verdiklerinizin bir kısmını alıp götürmek için onları sıkıştırmayın. Böylece onlara kötü davranarak bize verdiklerini al geri ve bizi bırak demesinler. Bu şekilde onların hayatlarını zorlaştırmayın. Bu sizin için helal değildir. Belki biz onlara hak mehir verdik diye düşünürsünüz. Kadınlar öylesine bıkarlar ki tamam bunu al geri ve bizi bırak derler. Onlara ne vermişseniz veya onlara ne söz vermişseniz ondan sonra onları onlara vermeniz gereklidir. Burada konu açıkça ortadadır. Bu konu hayasızlıktır ve mübayyina. Bunun anlamı sizin düşündüğünüz ahlaksızlıktır diye düşünmeyiniz. Mübeyyinenin anlamı kesin demektir ki bu tam olarak belgelenmiş demektir. Sizlere haber verilmiştir ki o ahlaksızdır, ahlaksızlığa dalmıştır, hayasızlığa dalmıştır. Orada 4 şahit getirilmiştir. Bazı müfessirlerde bu anlamı buraya da almışlardır ve buradaki anlam öyle faktörler vardır ki burada siz iddiada bulunabilirsiniz ve bu da ispat edilebilir. Bu ortaya çıkar çıkmaz nerede bir iddiada bulunulmuşsa 4 şahidi getirmeniz gerekir ve toplumun verdiği karar mahkemenin vermesi gerekli değildir. Farklı milletlerde ve insanlarda metot farklıdır. Bu karar ya grup veya toplum tarafından yapılmalıdır. Yoksa bir kişi evet bu ahlaksızdır ben bunun haklarını elinden alayım diyemez. Burada o zaman ve aşerunna bir maruf ve onlarla iyilikle geçinin. Burada fahişatın mübeyyinayla ne ilgisi vardır? Onlar ahlaksızlık yapmışlardır. Bazı insanların düşüncesine göre siz devamlı olarak onlarla kabul edilebilir sosyal seviyede davranın. Başka bir anlamda nezaketçe onların haklarını almak yerine kadınların onlara iyice bakın, göz kulak olun demektir. Bu sizden beklenir ve siz onlara iyi davranın. Burada bir düşünce vardır ki iyilik düşüncesi, siz onlara kendi haklarından daha fazla verin. Hatta fedakarlık yapmanız gerekirse. Eğer neden belki onlardan hoşlanmazsanız bile, hatta bu
sizin açgözlülüğünüzden veya malınızdan dolayı olmasa bile Allah Teala यहाँ मुराद वाज़ेह है कि ऐसी onlarla iyi geçinin. Eğer onlardan hoşlanmazsanız yine de kendileriyle güzel geçinin. Eğer kadın kocasıyla kalır ve kocası ben onu boşamayacağım diye düşünürse ve şimdi artık yaşlı oldu ve ben ondan artık hoşlanmıyorum diye düşünürse Allah Teala, unutmayınız ki bu doğru değildir. Siz bir şeyden hoşlanmazsınız ama bu sizin için iyidir ve bu evi korumaya devam edin ve o hanıma çocukların hatırı için veya aileyi tutma uğruna iyi davranın. Bu sadece hoşlanmak ve hoşlanmama meselesi değil. Aşirune bin Ma'ruf da buradaki konu içinde bulunmaktadır ve onların kötülüklere daldığı ispat edilirse o zaman siz onları evlerde tutunuz. Çünkü siz onları evlerde tuttuğunuzda o zaman onlara adaletsizlik yapmayınız. Şimdi onlar suçlu veya hapishanedekiler gibi veya köpekler gibi muamele yapmayınız. Buradaki köpekler gibi değil, İngiltere'deki gibi, Hindistan ve Pakistan'daki köpekler gibi davranmayın. Şimdi bunlar sizin sorumluluğunuzdur ve onlara iyi davranın ve hapise atma düşüncesinde bu düşünce tamamen burada reddedilmiştir ve hatta eğer o ahlaksızlık yaptığı ispat edilirse ve onu sınırlı şekilde göz altında bulunuyorsanız onlara yine de iyi davranın. Aynı şekilde kölelerle ilgili bir talimat vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına göre ne yiyorsanız onlara da verin, yedirin. Ne giyiyorsanız onlara da onu giydirin. Onlara kendinizin zor hissettiğiniz işleri onlara yaptırmayın. Bu durumda öyle bir zor durum vardır ki köle ile efendiyi ayırt etmek mümkün değildir. Ve onlar eşit hale gelmişlerdir böyle bir toplumda. Ailenin üyesi haline gelmişlerdir. Burada eğer hanım herhangi bir kötü davranışa düşmüşse ve bu da erkekler için de ispat edilmişse ve bunları evinizde tuttuğunuzda göz altında Allah Teala ve Aşirune bin Ma'ruf onlara iyi muamele ve en iyi şekilde davranın. Ne hakları varsa o hakları yerine getirmeye çalışınız der. Şimdi tekrar bu ayet-i kerimenin ilk başına dönelim. En tarisu in nisa'e kahara. Bu evlilikle ilgili veya başka bir ahiret hayatıyla da ilgili olabilir. Onların miraslarıyla ilgili olarak nasıl bazı kişiler kadınlarla evlenirler ve bütün mallarını ele geçirirler. Kur'an-ı Kerim'e göre bu talimatlar, bu adaletsizlikten vazgeçin, onlardan uzak durun der Kur'an-ı Kerim. Bir kitapta, bu kitapta din bilginleriyle ilgili olarak esbab-ı nüzulü vermişlerdir. Yani vahyin indirilmesinin nedenini söylemişlerdir. İslam'ın başında hatta daha önce uygulanan şey oğul
उस औरत पर डाल देता। O ailenin oğlu, किसी दूसरी बीवी से बेटर से क्या मुराद? ölen adamın oğlu başka bir बेवाओं kişi geldiğinde belirginlik yapar. Söylenmek istenen burada oğullardan birini, o ölen kişinin oğullardan birisi kendi तो किसी गैर माँ के ऊपर şalını चादर डाल देता या gerçek annesi olmayan üvey annesinin üzerine koyar veya başka akrabalarına, kuzenlerinin üzerine koyar ve वाला उस औरत की bu bir aynı davranışta bulunur. Bu kişi बगैर किसी नए kendi şalını kadının üzerine या किसी दूसरे से ब्याह कर देता koyan o kadınla करता तो महर खुद ले mehir hakkını vermeden जिंदगी वाले evlenir. Eğer başka birine koyarsa bu şalını onunla evlenir ve mehrini alarak kendinde saklar. Bu yaşayan bir kişi olup meher hakkı elinden alınmış bir kişidir. Ve ayrıca onlar o kadını evde tutarlar ve hayatını öylesine zorlaştırırlar ki bu böyle kadınlar al benim malımı al beni serbest bırak derler. Bu böyle bir manzaradır ki bu hadiste iç tezat vardır. Arap uygulamasına göre diğer müfessirler de bildirdiğine göre और बात kadınlar dağıtılmaktadır der. Aynen miras gibi. Birçok kereler से ये कहना कि जो en büyük oğula bütün miras verilir ve diğerlerine verilmez. Bunu miras olarak almışlardır elinden almak için. Bütün bunlar hikayeler çarpıtılmıştır ve hayret verici şeylerdir Arabistan'da. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında आयात में दिखाई नहीं देता वरना कसरत karanlık nura dönüştüğünde bunları göremezsiniz. Bizler bunların birçoğunu gördük. Fakat bunların तो है her türlü imkanlar ve risk orada olmasına rağmen bazı istisnalar da vardır. Belki bunlar olmuştur. Fakat bu hadisin kendisi de iç tezat vardır. Burada başka bir soru ortaya çıkmaktadır. Eğer bir kişi öylesine मौत के बाद तो मरने वाले fayda sağlamış ve bu kadının üzerine şalını koymuşsa o zaman ölüm esnasında erkeğin ölümü esnasında bütün ailenin erkekleri kadınlara koşacak ve ellerinden geldiğince o şalı o kadının üzerine koyacaktır. Bunu kabul edemezsiniz. Halbuki başka insanlar orada sanki müzikli sandalyede oynar gibi orada bekleyeceklerdir ve orada bekleyeceklerdir ve bakacaklardır. Bu adam ölüyor mu, ölmüyor mu? Ölür ölmez bütün onlar kadınlara döneceklerdir. Bunların böyle kötü uygulamaları vardır. Bunlardan bahsedilmiştir. Bu kötü uygulamalardan birisi बेवाएं जितने में dullar aynen बांटी जाती है उसके कुछ उसूल पर कवायद miras olarak dağıtılmaktaydı. Bazı kurallar vardı bunu yapmak için. Hazreti Nevab बहुत ही आला शान की नजर Mübareke sahabanın की औरतों şiirinde belirttiği gibi o रख Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nimetinden, kadınlara verdiği nimetten bahsetmiş ve şöyle demiştir: ey kadınlar, hatırlayın dünyaya geldiğinizde nasıl duvarlar ağlamaktaydı हाल था कि रिश्ते में ve sizin रिश्ते में बांटी जाना और aşağılanmanız öyleydi ki sizler sanki miras malı gibi dağıtılıyordunuz. Burada पहले पड़ गई ortaya çıkartılan manzara तस्वुर काबिल कबूल नहीं और şallar erkekler tarafından kadınların üzerine konuluyor ve hangi kadını istedikleri burada gösteriliyordu. Burada hiçbir yerde bahsedilmemiştir bundan. Bu insanlar इन आयात को इन bu çeşit रखना जायज olayların
vahyin nedeni olarak ortaya koyarlar ki bu da doğru değildir. Burada söylenen La yehullu lekum en terutsunna nisai karba, yani kadınların kendi arzularına karşı onların miraslarına sahip olmak veya onların arzularına karşı onlarla evlenmek yasaktır. Yine söylediğim gibi bazı hakları onların göz ardı edildiğinde kadınlar o zaman zorla evlendirilirler. Daha birçok hadisler vardır böyle ve orada neler olmuş olabileceğini söylemektedirler. Huzur ta'daluhunna kelimesi ile bugünkü dersimiz sona ermektedir diyor. Huzur, benim düşündüğüm burada ki ta'daluhunna, burada bir hata var, yazılış hatası. Huzur, bazı küçük noktalar vardır ki bunları inşallah size bunlardan bahsedeceğim. Fakat şimdi özel kalem müdürüm bana çok uykulu bir sesle zamanın bittiğini söylüyor. Ben onun ifadesine uyuyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.